Аԥсни Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рҳәаақәа ахьеизааигәоу анаҩсгьы ирымоуп еицырзеиԥшу аҭоурых. Еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы иара ахырхарҭақәа рҽырԥсахуан, арегион аҟны аԥыжәара аанкыларазы ианеибашьуазгьы ыҟан. Уи аӡеибафара иахҟьаноуп аԥсуаа реиҳараҩык амҳаџьырра изагаз. Иахьа аамҭа даҽакуп, аха аизыҟазаашьақәа рышьақәыргылараан ахшыҩзышьҭра аҭатәуп аҭоурых, абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Ҳара иаҳҭахыз убриоуп, есқьынагьы аԥсуа ҳәынҭқарра аполитикақәа адкылара, ацхыраара, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа жәлар, Аԥсны инхо ҳауаажәлар интересқәа ахьчара. Убри азыҳәан иахьатәи ҳтема ҳа ҳзыҳәан, ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан даара иеиӷьу атемақәа ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аполитик, ауаажәларратә усуҩ, Жәлар реизара адепутат Сергеи Шамба иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит хҳәынҭқаррак знысыз амҩа иахьа дара реизыҟазаашьа зеиԥшроу. Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реизыҟазаашьаҿы Аԥсны иааннакыло аҭыԥ азы ргәаанагарақәа рҳәеит Анкаратәи аполитикатә зҵаарақәа рцентр анапхгаҩы Чевкиз Инал, аекономикатә наукақәа рдоктор Заур Шьалашьаа, Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара аинститут аиҳабы Константин Затулин, Ҭырқәтәыла аполитикатә зҵаарақәа рцентр анапхгаҩы Канаблат Ҳасан, ауаажәларратә усуҩ Октай Чкотуа. Адиаспора Урыстәыла аганахьала азнеишьа ҳара иахьа абра ҳаҟазаара иаанарԥшуеит. Уажәы ара ԥыҭҩык адиаспора рхаҭарнакцәа абра ҳауп. Ҳазегьы Урыстәылатәи атәылауаҩра ҳамоуп. Москва аҩны зыхьӡу ахыбраҿы Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҳаԥхьа дтәоуп, Урыстәыла апарламент иалахәу ауаҩы ҳавараҿы дтәоуп, Урыстәылеи Аԥсни, Аԥсни Ҭырқәтәылеи, Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рҭагылазаашьа ҳахцәажәоит. Абри иаҳәоит, иара аҵыхәтәантәи исҳәаша, аханатә исҳәазшәа иҟалеит, аха аҭагылазаашьа абри иаҳәоит. Аиԥылараҿ дықәгылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.